हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एक्सप्लोरिंग गोल्स वंस अगेन। फ्रेंड्स, जदि चैनल रचन हुआ तो सब्सक्राइब करी बेल आइकन हिट करी ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करने को भूलिबनी सबू लाइव एंड अपलोडेड वीडियोस पाई। फ्रेंड्स, इंडियन पॉलिटी आज डिस्कस करवा प्रेसिडेंट, द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया एंड इंपोर्टेंट एमसीक्यूज आज रहिबो पूरा फोकस। इंडियन पॉलिटी रो एई सेशन रे जो इंपोर्टेंट एमसीक्यूज मु डिस्कस करी निश्चित एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू रु बहुत ही इंपोर्टेंट। लेट्स बिगिन important MCQs on the president. Let's begin question number 1. Who among the following is constitutionally empowered to declare a geographical area as a scheduled area? The right answer is president. Constitutionally empowered to declare geographical area as a scheduled area. Right answer is president. President of India enjoys emergency powers of. Question number 2. Right answer is three types of emergency प्रेसिडेंट आनी पारिबे जदि हमें कहबा गोटे हला नेशनल, गोटे हला स्टेट एंड आउ गोटे हला फाइनेंशियल। एंड नेशनल टा आर्टिकल 352 रे मेंशन अछि, स्टेट टा आर्टिकल 356 रे मेंशन अछि एंड फाइनेंशियल in 360. Okay, so these are also very important to know. Three types of emergency: national, state and financial. Question number 3. Which of the following appointments is not made by President of India? Right answer is Speaker of Lok Sabha. Speaker of Lok Sabha करो appointment President करंती members of Lok Sabha, किंतु Chief Justice of India, Chief of Air Staff and Chief of Army को President of India appoint करंती. Question number 4. All the executive powers in Indian constitution are vested with. Right answer is president. Executive power पूरा president को पाखरे रहे. Question number 5. Electoral college which elects president of India comprises of. तो कहा को नहीं कि president of India को elect करा जाए, बचा जाए. Question number 5 रो right answer कौन होगा? Elected member of both houses of parliament. Correct. Elected members of both the houses of state legislature. No. Elected members of legislative assemblies of all states. Yes. Elected members of legislative assemblies of Delhi and Pondicherry. No. So right answer is 1 and 3, that is option A. President karo election ba selection houses of parliament ro both houses of parliament ro members and legislative assembly of all states ro members mananko द्वारा ही थाए. Question number 6. Recommendations to the president of India on the specific union state fiscal relations are made by the. that is right answer होची financial commission ही recommend करंती president को regarding union state specific union state fiscal relationship or relations. Question number 7. Who among the following presidents held office for 2 consecutive terms? दिथर लगातार पाई को किए हमरो देशर प्रेसिडेंट हिसाब रे थिले? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद is the right answer. Question number 8. A candidate for the office of President of India should not be less than. Right answer is 35 years age minimum हेतुआ दरकार president हवा पाई. Question number 9. First president of India, independent India hails from. So Dr. Rajendra Prasad belong करंती बिहार को. Right answer is C. Question number 10. Under which article of Constitution of India can the President of India be impeached? Right answer is Article 61. Question number 11. Who has the right to seek advisory opinion of the Supreme Court of India on any question of law? The advice नहीं पारंती Supreme Court ठुकिए. Right answer is President. Question number 12. The Constitution authorizes the President to make provisions for discharge of duties of governor in extraordinary circumstances under the Article 160. The President Constitution रो authority हिसाब रे duties governor को दे पारंती in extraordinary circumstances under Article 160. 13. How many times the President of India can seek re-election to his post? बारंबार हे पारिबे, लगातार हे पारिबे means any number of times. जे कौनसी नंबर पाई there is no limitation. जेते थर हे पारिबे as it is possible.
Okay. How many times President of India can seek re-election? Question number 14. A presidential audience can remain in force. Yes, right answer. For 6 months. 6 मास पर्यंत रही पारिबे. Okay, let's move on. Question number 6 मास पर्यंत प्रेसिडेंट न रहिले मध्य भाइस प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट कर जगारे रही तांकर काम करि पारिबे, बट 6 months भितर से वैकेंसी टा फिल अप होबा दरकार. 15. राष्ट्रपति भवन वाज डिजाइन्ड बाय. राइट आंसर इज एडविन लुटिन्स एंड तांको सहित आउ गोटे ना भी हेई पारिबो हर्बर्ट बेकर. ओके, द एडविन लुटिन्स इज द राइट आंसर. क्वेश्चन नंबर 16. व्हाट इज द मैक्सिमम एज लिमिट प्रेस्क्राइब्ड फॉर द पोस्ट ऑफ प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया? तो ये इंपोर्टेंट जे देयर इज नो मैक्सिमम एज लिमिट. जेहेतु मैक्सिमम एज लिमिट नाही एवं मैक्सिमम केते थर पाई स्टैंड करि परिबे नाही, तो फॉर एनी नंबर ऑफ टाइम्स प्रेसिडेंट हिसाब रे जने स्टैंड करि परिबे एंड री इलेक्ट हेई परिबे. नेक्स्ट 17. इन केस द प्रेसिडेंट विशेस टू रिजाइन, टू होम he to address his resignation letter? रेजिग्नेशन लेटर तांकु देबे जे चार्ज रे रहिबे, मींस वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. 18. Who among the following is appointed by the president? Appointed by the president, attorney general, comptroller and auditor general, governor of a state. So all of these is the right answer. समस्तंकु प्रेसिडेंट अपॉइंट करंती. 19. Who was the president of India at the time of proclamation of emergency in the year 1975? 1975 emergency time रे किए थिले प्रेसिडेंट? राइट आंसर yes, Fakhruddin Ali Ahmad is the right answer. Question number 20. The single instance of unanimous election of the president of India so far was the election of. एग्रीमेंट रे कार इलेक्शन हेतिला. अनएनिमस इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट ओनली वंस हेतिला. एंड राइट आंसर नीलम संजुवा रेड्डी. नीलम संजुवा रेड्डी रो इलेक्शन. ओके, सो राइट आंसर इज ऑप्शन डी. So these are some most important questions about President of India in Indian polity. Thank you everyone for your active participation. Thanks for watching. सब्सक्राइब करी बेल आइकन हिट करो जदि चैनल रे अछ नुआ एंड ऑल नोटिफिकेशन ऑन करी नियो. लाइक कमेंट शेयर करी निश्चित उत्साहित करिवो, सो दैट आई विल ब्रिंग मोर सच फास्ट and short videos which are very informative for your upcoming examination. Thank you for watching. Have a great day. Jai Jagannath.